an fór. Is bralam an fór. Is bralam an aimsir agus na dahanna áile. Ní bhíonn an aimsir ró uair agus bíonn sé geal. Bíonn na dlóga ag titim agus téann an ghráinneog a chola. Bíonn na híhinnta ag dul I bhfad. Is even lum an trá san óir. Bíonn si ciúin. Níl si dumh le daoine. Is málam a bheith ag siúil san óir. Folklór. Dlóga, gráinneog, na híhinnta, ag dul I bhfad, is even lum, dumh le daoine. Ceistena. Cén séasúr atá ann. Conas a bhíonn an aimsir san óir. Cé a théann a chola. An mian na léihinnta ag dul I bhfad. Conas atá an trá san óir. Leathanach trucha. Measc de híthe anna. Okay? Híthe anna. Tá piasa cárta, peann luaí, scissor, paint, agus banda ag taistáil. Céimena. Feadh piasa cárta agus peann luaí agus tarring aig ú fáis. Feadh scissor agus gearr amach an aig. Bhí cuar amach leis an scissor nó feadh duine fásta. Gearr amach súla, srón agus béal. Daithigh an measc agus fág é. Nuair a bhíonn sé tirim chuir poll beag I nach taobh agus ceangal banda den mheasc. Tá tú réig de íthe anna jaus. An folklór. Tarring, aigú fáis, daithigh, jaus. Ceangal. Ceistena. Cad iad na rudaí atá ag taistáil. Cén é céim a théann? Cad é céim a dó? I did say cane, but guys, it will actually work fine in meaning. Sorry about that. Cad a ghearnan tú amach. Cá gwirin tú poll beag. Íthe anna. Leanach trucha héan. Íthe anna a bhí ann. Bhí gach duine ón mbaile ag an tine gnámh. Bhí siad ag caint agus ag gáire le chéile. Bhí gach duine gléasta mar thaobh sí nó vampírí nó cailleacha. Bhí cúpla cailín óg gléasta mar seoga. Bhí tinte a líana go háird sa spéir. Bhí úntas agus áthas gach duine. Íthe anna speisialta a bhí ann. Folklór. Tine gnámh, gléasta, taobh sí, cailleacha, seoga, tinte a líana, anna speisialta. Ceistena. Cén íthe a bhí ann? Cá raibh gach duine? Conas a bhí siad gléasta? Cad a bhí go háird sa spéir? Cén sort íthe a bhí ann? Okay, lehanach a trucha dó. Fiesta íthe anna.
Madan dé saharin a bhí ann. Bhí féasta ihe hana ag mami, daddy agus na páistí an ihe ribhe sin. D'éirigh mami ag a hochtaclog agus hiúil síos an staire. Bhí brón uirthi nuair a chonig sí an teach. Téir as go dtí do labba sa daddy. Bhí daddy agus na páistí ag obair go dtíon feadh 2 uair an chloig. D'éirigh mami a rís. Thug sí buíochas agus póg do daddy agus do na páistí. An folklórnis. Féasta, staire, ag obair go dtíon, buíochas. Ceistena. Cén fadan a bhí ann. Cad a bhí ag mami agus daddy an ihe ribhe sin. Cén taim a d'éirigh mami. Cad a dúirt daddy. Cad a thug mami de daddy agus do na páistí.